Nyob zoo tag nrho rau cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws nyob hauv YouTube no na, nej cov nyiam nyiam kov quav tooj quav hlau ib yam li kuv thiab yom. Tam sim no peb yeej muaj fais fab muaj ntau yam zoo heev rau peb lawm, tiam sis mas muaj qee lub sij hawm fais los kuj tsis tuaj thiab. Peb cov qhov coj peb xuas hluav taws hlawv los kuj tsis yaj zoo thiab, yog li no kuv thiaj li los qhia ib vib thim uas kom nej coj txhuas tej tau yooj yooj yim yom. Ces qhov no ces nej tsoo cov roj teeb uas qub uas yus tsis siv ntawd lawm na, nej tsoo kom tau tus kav hauv na. Txawm yog roj teeb Thaib, Nyab Laj, roj teeb Suav dab tsi los yeej zoo tib si, muaj tus kav hauv ces yeej zoo tib si. Nej pheej nyam tsoo tsis txhob pub nws lov na, qhov no na. Nws lov los yeej tau tiam sis mas lov ces luv luv ces yus tuav ces nws kuj kub kub yus tes thiab qhov no na. Ces nej tsoo tau ces nej muab nws coj los hliav ob tog, hliav ib tog ntsis kom ntse ntse, phwj rau kom nws sau qhov kub kub kom mus kawg rau qhov nrad no xav. Ces nej tsum xuas ob tug na, nej tsum xuas ob tug ces lub sij hawm nej ua tau li no ces nej muab cov xov tooj los yog xov fais ntawd na, cov xov khub los tau, xov khij los tau, nyob ntawm yus muaj xwb yom qhov no na. Nej muab ob tog pav rau kom fais khiav tshab mus rau ntawm tus kav roj teeb no, pav fais npuaj khuais lus no. Ces nej pav tau li no ces nej muab nws ob tog tw tod coj los mus pav rau cov muab fais. Muab fais yog muab fais 12 vuj los tau, muab fais 6 vuj los tau, muab fais loj los yeej tau tsis ua cas, qhov no muab fais loj npaum cas ces hluav taws yim yaj zoo npaum ntawd xwb qhov no na. Ces thaum uas nej muab pav rau lub muab fais tau lawm ces nej yuav coj mus siv yooj yim lawm xwb no, nej twb qhov twg los yeej qhov ntawd yeej yaj lawm, yog hais tias nws tsis txhob tuab heev ces nws yeej yuav tsum yaj mus li na. Tiam sis mas me ntsis kuv tes qhov no kuv tsuas yog qhia me ntsis rau nej xwb, yog hais tias thaum nej mus siv tiag zoo dua mas nej tau nrhiav ib tug ko los tuav rau ob tug kav roj teeb no, txhawm rau tias kom yus tuav tus ko ntawd los yog nej muaj lub tsiv ua kom qhov zoo tshaj mas thiaj yog qhov zoo dua. Ces qhov no kuv tsuas piav me me li no qhia rau nej xwb. Yog leej twg ho pom ho xav tias ho yooj yim rau nws thiab no los ho coj mus xyaum ho coj mus siv thiab, ho xav tias ub nyuaj heev, muaj fais loj tuaj siv fais xwb los yeej tsis ua cas na. Qhov no kuv tsuas qhia me me rau hais tias yog lub sij hawm thaum fais tuag peb siv peb cov qhov coj hluav taws los nws yeej tsis yaj zoo thiab no ces ua no mas nws yuav yog ib qho uas yaj zoo tshaj plaws rau peb, twb kiag xwb ces yaj, twb kiag xwb ces yaj lawm thiab.